Jârèya ayana wulan. Mayu. Mayu jhâlânan. Duka emma katowana Laskar Muda. Elit. Ta' ator dâ' ka kanca Laskar Muda ngèrèng akompol sadhâjâ. Nèko mon-limonan bisa lèt lanto', nyampèyaghiyâ sakalangkong dâ' dhika. Jhughân dâ' ka Narbila bân Parto, Lè'. Towan rumana nyampèyaghiyâ. Anèko mator kalangkong bân ca-kanca. Ular. Aslina, aslina. Ular kambang. Nardi. Mèja bundher. Kursi. Parto. Sèt tellèr sèt. Katowana bâdâ è kanan. Bâkkèlla bâdâ è kiri, Nardi. Rowa molè bân tarètan sè andi' parlo ènaongè Laskar Muda. Lètan towa pimpinanna Pita. Lètan towa pimpinanna. Ratona ma' apa' ida, apa' ida. Tarètan Nardi rowa bâkkèlla, rowa èoddhungan nyonyana. Yo, Mas. Wa' Nardi lè', monan bâkkèlla Parto. Rowa Parto ma' lapan Iis, rowa monawi lis majâri tandhâ. Wa, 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 wa. Rowa tarètan Etto. Iyâ, ayo. Lapan Arman. Tarètan Tumo bâli ongko satandhâ. Wa' Tumo lè' bendaharana. Hasèlla persatuan dâri Laskar Muda, 33 juta 200.000 rupiah moli. Sanonto ponè tarèma, è ka'emma monan saksèna. Rowa Misri ma' nyalon karja, 22 tangghâl ka Alfi. Nèka arman along-polong labân bulâ. Ngombâli ca'na ongkosa tandhâ molè. Rowa asisa iyut, jhughân tarètan pèjhâ'. Tapè polè Parto labân Iis, dinah engko' ta' nyebbhut. Jhughân. Jhâ' rèng Parto ghun dhâddhi ghângguwân. Dinah soka-sokan. Wa' Muhli rè' ayana wulan. Duh, asisa jârèya bâdâ è du'na. Tarètan Herno paongghâ kombâliyânna, Pa'. Ca'na Muhli dâ' ka katowaèpon. Mator kaso'on attas bhântowanèpon Nardi. Letnan Tobân sadhâjâ, ca-kanca Laskar Muda. Tanpa sampèyan ta' mungkin sukses. Perjuangan Lè' Bhenteng tolang tangi malem, tangi malem. Persidangan Wa' Laskar Muda saarè ajhâlân lancar Letnan To. Ajhâlân lancar. Wa' Astiani Elis Mamana Desi. Tarètan Hermano madhâ ongghâ long-polong labân bhisanna. Rowa Pa' Asisa sè seppo bâdâ è bârâ'na. Torè-torè sè seppo pola ma' ka'antowa, ko. Asisa ollè ka attas, ajhâjhâr sareng ka emmassèpon. Sakalangkong dâ' Ma' Jija Suli, sampèyan sè bâdâ è dâpor sè seppo. Iyâ, Lè'. Kabâlâ ka Rahmano, Lè', ghellâ' andi' tompangan ka bhisanna. Alatènè Pa' Jija Suli sakanca kaulâ. Napa polè sadhâjâ tamoy dhâri Laskar Muda? Saarè tantona kaso, tantona kaso, Pa'. Sarè bhenteng Lè' Majuri along-polong. Pèkkèr berrâ' sè apèsa alumo, sè apèsa Letnan To. Rassa berrâ' ghulâ sè mencara, Lè'. Dhu, sarè bhenteng along-polong, bân Laskar Muda tadâ' rintangan. Katowa ma' bân bâkkèl labina ta' arejjhângan, Letnan To. Insyaallah pelaksanaan lancar sampè' molan tuntas bidhâ. È binè'an è lakè'an padâ lancar. Haji Jasuli kaulâ nyo'ona pamit. Nyo'ona lillah parlona sisa mandhâr pojhurâ. Tarètan Riksono, satengnga bulân du kalè. Narèma tamoy sanonto majâri tandhâ' salusen. Mandhâ' kasona tarètan Iyut Kancana binè ca-kancana. Sampè' ghellâ' èabâs bân bulâ la jujur ngoncor, Nardi. La jujur ngoncor. Sè ghellâ' saksèna pèssè, sè korbhiyân sè ratona, sè towan dumana ghi' ta' kalowar, ta' kalowar. Adhu torè monan saksènè Pa' Asisa, kejjhâ' ghi' ponapè sa'at kaulâ bân sampèyan, sampèyan Pa' Asisa. Saèngghâ bâdâ sakanca kaulâ kasala'an. Ta' langkong kaulâ nyo'ona ma'ap. Ghân ka'dinto bisaos. Arèna pon ta' bisa èpaksa'aghi molè. Hadirin sè padâ molja. Maka karana ampon ta' bisa èpaksa'aghi polè dhâri sakanca bhâdhân kaulâ, maka sèttong bhâsa du remmek sekkar pèlèyan ghedhing konèng malathè potè. Pangarep ta' sakalèyan, mandhâr onènga sana' bârâjâ ka'dinto ngonjhâng polè. Akhèr pamator dhâri panggung, nyampèyaghi ocabhân, selamat sore, selamat tinggal, selamat berpisah. Sampai jumpa hari besok di kawasan Brawijaya, Gapurana.